Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ӏаламийн Дела волчу АллахӀан хастам бу, салават-салам дилла ас АллахӀан лай элча волчу Мухьаммадна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан массо а асхьабашна а цул тӀаьхьа. ХӀай лераме вежарий, йижарий, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀи ва баракатух. АллахӀан хастам бу ас хӀара вай цхьаьнакхетар атта дина волу. Баккъалла чӀогӀа самукъа долуш хазахеташ ву со хӀара хьехамийн передачаца дӀахьош хилар. АллахӀе доьху ас вайна массарна а хӀокху хьехамашка ла а догӀуш, пайда оьцучарах вай дар. ХӀай лераме бусулба вежарий, йижарий, дӀабаханчу хьехамехь вай хьахийра АллахӀанний цуьнан лайний юккъахь йолуш йолчу зӀене чӀогӀаллах лаьцна. Лайно шений АллахӀаний юккъахь йолуш йолу юкъаметтиг тойича, и лакхене муха кхочу а, иштта АллахӀан герга болчарах и хӀу дича хир ву. Цо доӀа дича цуьнан доӀан жоп лур долуш, цо ламаз дича цуьнан ламаз къобал дийр долуш, цо Ӏибадат дича цунна мел лур болуш. Бух болчу хьадисехь ма-дарра элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира лекха хила волчу АллахӀа аьлла аьлла: «Сан дикачу лайца мостагӀалла долчуьнца сан тӀом бу. Суна массо а хӀуманал дукха дезарг сан лай суна ас парз динчу хӀуманца герга вар ду суна ша веза валлалц». Хьо Ӏибадат дарехь сов мел волу, АллахӀана дукха веза хьо. Цул тӀаьхьа, хӀай сан Дела, и хьуна везавелча хӀун хир ду? Суна и везавелча цуьнан хазар хила дӀахӀуттур ву со, цуьнца цунна хезаш долу, цуьнан сагар хилла а, цуьнца цунна гуш долу, цуьнан куьг хила цо шен цунца хьалоцуш долу, цуьнан ког хила шеца иза воллуш болу, нагахь цо соьга дехахь, цунна ца луш Ӏийр ма вац со. ХӀара ду вайн кхузахь оьшург. АллахӀе дехча, Дала шен доӀина жоп ло цунна. Я АллахӀ, сан цомгуш волчу доьзалхочун гӀоле е ахь, Дала доӀина жоп ло, гӀоле йо цунна. Я АллахӀ, со гӀорасиз ву сайн тӀехь долу декхар дӀадалар. АллахӀа рицкъ ло, аьтто бой, декхар дӀадоккху цунна тӀера. Я АллахӀ, мах луш йолу сан квартирех мах дӀалуш гӀо дехьа суна. АллахӀа аьтто бо цунна цу тӀехь. Я АллахӀ, ас болх беш йолчу меттехь луш долу алапа кхачаме дац суна сан хьашташ кхочушдан. Алсам алапа кхочур долу белхан меттиг нисъехьа суна. АллахӀа доӀина жоп ло, иза а ло цунна. Я АллахӀ, кхана экзаменаш ю сан тӀейогӀуш, гӀо дехьа суна. АллахӀа цу дехарна жоп ло. Хьадисехь ма-аллара ду-кх, нагахь санна цо соьга дехахь, хӀун дийр ду цунна Дала? Цунна ца луш Ӏийр ма вац со. Цо соьга ша Ӏалашвар дехахь, иза Ӏалашвийр ма ву ас. Нагахь санна цо алахь, хьоьца ларло со хӀокху цамгарх, АллахӀа гена йоккху и цунах. Я АллахӀ, хьенех сайн зулам дарх ларло-кх со хьоьца. АллахӀ Дала кӀелхьарвоккху хьо цуьнан вонах, ларвийр ву хьо. Я АллахӀ, хьоьца ларло-кх со хӀокху питанах, дегӀан лаамийн питанах, къаьркъа маларийн питанах, зинашийн питанах, иштта царах тера долчух АллахӀ Дала ларво и царах, гена воккху и царах. Нагахь санна цо дехахь, цунна ца луш Ӏийр ма вац со, цо соьга ша Ӏалашвар дехахь, иза Ӏалашвийр ма ву ас. Цул тӀаьхьа лекха сийлахь волчу АллахӀа аьлла: ас деш долу цхьанна хӀумангахь собаре хилла вац со, муъма стаг са эцарехь собаре хилар санна, цунна валар ца деза дера, ткъа суна цуьнан са а эцна, халахетар дан ца лаьа. Дика ду, хӀай лераме бусулба нах, Ӏаламаш шен керахь дерг вай доӀина жоп луш, вай кхайкхаран жоп луш мел ву. ХӀунда бу теша цхьаболу нах тахана шайна тӀе хало Ӏоттаелча я бала беача, тӀаьххьара бен дага ца догӀу царна АллахӀе деха цуьнгара гӀо лаха? Цхьаболу нах шайн доьзалхо цомгуш хилча, дуьххьара царна дагадогӀуш дерг хуьлу-кх: муьлхачу больнице вигар вара теша кхунна дарба лаха? Я доьзалхочух йолу зуда цуьнан доьзалхо охьавилла хан тӀекхаьчча, дуьххьара цара ойла еш дерг хуьлу: муьлхачу лоьран зудчунна тӀеюьгур яра теша хӀара? Я цхьамма шега телефон тоьхна аьлча, хьенех, хьоьга юхалург делла ахча дара шен, жима сихо яхьара ахь и хьадаларехь, дуьххьара цо ойла еш дерг хуьлу: делахь хӀинца хьаьнгара доккхур дара теша цунна дӀадала юхалург ахча? Я ша чохь Ӏаш волчу квартиран дас шега телефон тоьхна аьлча, хьенех, ахча хьадаларна тӀаьхьависна хьо, тховса схьа ца делча йиш яц хьуна, шега аьлча, сихонца ойла ян хӀутту иза: делахь хӀинца хьаьнгара доккхур дара теша, хьан дийр дара теша и ахча дӀалуш шена гӀо, мила вер вара теша шена орцах? Иштта долчу хӀуманна ойла ян хӀутту иза. ХӀай лераме бусулба нах, адам наггахь кхоьллина долчу хӀуманна ойла ян хӀутту, кхоллархочун ойла яле хьалха. Наха хӀунда йо теша шайн бераш цомгуш хилча больнице ойла, цомгуш верг товеш волчу АллахӀан ойла яле хьалха? Со цомгуш хилча, цо суна дарба до. Айюба хьахаве, цо кхайкхира шен кхиош кхобучуьнга: со балано лаьцна, хьо къинхетам болчарах уггаре къинхетаме верг ву-кх. Оха цунна жоп делира, дӀаайбира цуьнан хилла бала. Дика тидаме хилалахь, ахь хьайн Деле дехча, АллахӀа шен къинхетамах, шен комаьршаллах ахь дехна долу ниӀмат хьуна делла ца Ӏаш, кхин а сов ло хьуна. Иза кхин а сов тӀело. Масалан, Айюбе дийцаре ладогӀа, АллахӀ Дала ма-аллара: Айюб хьахаве, цо кхайкхира шен кхиош кхобучуьнга: со балано лаьцна, хьо къинхетам болчарах уггаре къинхетаме верг ву-кх. Айюб хӀинца цхьа хӀума доьхуш ву, АллахӀа шен цамгарна дарба дар. Маса хӀума делира Ӏаламийн Дела волчу АллахӀа цунна? ЛадогӀа хӀун боху лекха сийлахь волчу АллахӀа. Оха цунна жоп делира, дӀаайбира цуьнан хилла бала. Декъа и деларий цуьнан? ХӀан-хӀа, белира цуьнан шен доьзал а, цаьрца цхьаьна царах терниг. Цуьнан охӀлу цхьаберш белла, цхьаберш дӀасабевллера, АллахӀ Дала юханех цхьаьна туьйхира уьш цуьнан. Цо ма ца дехне шен цамган дарба де ахь, шен доьзал юха а берзабе ахь аьлла. ХӀан-хӀа, цо дехнарг цхьа хӀума дара, шен бала дӀа а айбаре, АллахӀе диллинера цо. АллахӀа цо дехна долу ниӀмат а, цул тӀехула кхин цхьа ниӀмат делира цунна. Кхин цхьа масал ду хьуна. Закария, АллахӀа аьлла-кх цуьнан хьокъехь. Закария хьахаве, цо кхайкхира шен кхиош кхобучуьнга: «ХӀай со кхиош кхобуш верг, ма витахь со цхьалха, хьо ирс лучарах уггаре диканиг ма вара. ХӀай сан Дела, ахь суна доьзалхо валар доьху-кх ас хьоьга. Я доьзалхо ца хилахь, я юххера ваша, я доттагӀа, я сан долахь лай, суна чӀогӀа юххерчарах и хир волуш, со дӀаваьллачул тӀаьхьа нахана хьехар деш, уьш Ӏамош, царна пайдехь хир волуш». ХӀун элира АллахӀа шена и доӀа хезча? Сийлахь везачу АллахӀа аьлла-кх: «Цунна жоп делира Оха, велира цуьнан кӀант Яхьъя, Оха цунна тойира цуьнан хӀусамнана». Цо шен зуда тое аьлла дехна ма дацара. Цо дехнарг деккъа шен доьзалхо валар дара. Я лаххарчу барамехь юххера хир волуш гергара стаг, делахь АллахӀа цхьаьний и ши хӀума делира цунна. Цундела, хӀай лераме вежарий, АллахӀе вай хьашт кхочушдар доьхучу хенахь, бакъдолуш лекха сийлахь волчу АллахӀана дукха беза-кх шега доьхуш берш. Дехханий ма доьхийла ахь Адам кӀанте хьайн хьашташ кхочушдар, ахь доьхийла шен неӀарш къевлина йоцучуьнга. АллахӀ оьгӀазвоьду ахь шега дехар Ӏаддича, амма Адам кӀант оьгӀазвоьду ахь шега доьхучу хенахь. Дан дезаш дерг хӀун дара? Хьо больнице ваха ойла яле хьалха ахь ши куьг хьала а айдина АллахӀе доӀа дар. Ас ца боху хьуна 10 сохьтехь доӀанаш деш хьайн кӀант маьнгина тӀехь валийта, хӀан-хӀа. Делахь мел кӀеззиг машенахь больнице воьдуш: «Я АллахӀ, дарба де ахь цунна, я АллахӀ, сан хьашт кхочушдар хьоьга цхьаьнга доьху ас, я АллахӀ, дика лор нисве ахь». ХӀай сан ваша, хьайн даг чохь хьайна хаийта, хьайна хьашт кхочушдериг и лор воций. Лекха сийлахь волу АллахӀ ву оцу кхоьллина долчу хӀуманна дола деш, дан дезачун дарба деш. Абу Бакр цомгуш хилла цуьнга цамгар кхаьчча хенахь, цуьнга элира: «Лор вала вай хьуна?» И валан герга ваханчу хенахь дара иза. Цуьнга элира: «Лор вала вай хьуна оха?» «Лоьром, цомгуш вина со». Лекха сийлахь волу АллахӀ вара цунна цомгуш хилар яздинарг. Цара элира цуьнга: «Лоьран гиний хьо тӀаккха?» Цо элира: «Гина со цунна». Цара боху: «ХӀун элира цо тӀаккха?» Абу Бакрс элира тӀаккха. Цо элира: «Баккъалла со сайн луъург деш ву». Ойла е, цара боху: «Лор вала вай хьуна дарба леладайта?» Цо боху: «Лоьран гина ша, хӀумма а дац». Цара боху: «Хьо гича хӀун элира тӀаккха цу лоьро?» Цо элира соьга: «Баккъалла со сайн луъург деш ву». Шайн муьлхха цхьа хьашто хилча, цамгар я даьхни лахделча, я цкъацкъа хӀусамненца, я доьзалхочуьнца, я хьайн балха тӀера цхьана хьаькамаца юкъаметтиг галъяьлча, хӀунда ца ойу ахь ши куьг хьала? Дуьххьара ши куьг хьала а айи ахь ала: «Я АллахӀ, сай сан доьзалхочун юкъаметтиг тое ахь, сай сан хӀусамненан барт чӀагӀбе ахь, я АллахӀ, сан доьзалхо нисве ахь, я АллахӀ, дика лор нисве ахь, я АллахӀ, рицкъ ло ахь». Цул тӀаьхьа бахьанаш лело волало хьайна дезаш долчу хӀумане хьо кхача лууш велахь. Цхьана хӀуманна терго ян еза вай кхузахь, шу соьх нийса кхетийтархьама. Ас бохург дац шуна, дуьненан хӀуманах вайн цхьа хӀума хьашт хилчи, масалан, дарба я декхар дӀадалар я белхан меттиг я экзаменаш я и доцуш кхин а. Цигахь лууш дерг дац ахь ши куьг хьала а дахийтина, АллахӀе доӀа а дина, хӀумма а ца деш хьо охьахаар. Масалан, цхьаъ меца хилча, яа хӀума оьшу цунна. Яа хӀума езаш вуй иза? ХӀаъ. АллахӀе деха хьайна: «Я АллахӀ, яа хӀума ло ахь, я АллахӀ, яа хӀума ло ахь». Цул тӀаьхьа охьахуу жима хан яьлча цунна яа хӀума тӀеюссур ю? ХӀан-хӀа, АллахӀа омра дина хьоьга болх бе аьлла, бахьанаш леладе аьлла. РабиӀ ибн КаӀб цхьана дийнахь элча волчу веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «Хьоьца ялсамани чохь со хилийтар, и дехар дара сан». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ши куьг хьала а дахийтина ца дийхира цунна, шеца ялсамани чохь хилийта ахь иза аьлла. Хьайн са эшорна тӀехь суна гӀо де сужудаш дукха дарца. Я РабиӀ, деккъа суна тӀехь сацна ма дац иза, мелхо хьуна тӀехь ду къахьоьгуш, Ӏамал еш, бахьанаш лелош хьо хилар. АллахӀе ас хьуна доӀа дича, цу доӀан жоп лур долуш. Цундела вайн тӀехь ду иштта бахьанаш лелош къахьоьгуш хилар. Элчано, Ӏалайхиссалам, Бадар-гӀазоте араваьллачу хенахь, иштта Ухьуд-гӀазоте араваьллачу хенахь, аравелира Элча, Ӏалайхиссалам, ша тӀамехь лело дезаш долу бахьанаш леладарца, масалан, гӀагӀ тӀедоьгӀна, гӀем тиллина, кара тур лаьцна аравелира иза. И бахьанаш кхочушдина, тӀаккха АллахӀе шена гӀо де аьлла деха хӀоьттира иза. Я АллахӀ, ас сайн ницкъ кхочург кхочушдина, сан ницкъ ца кхочучунна тӀехь гӀо де ахь суна аьлла. Цундела АллахӀана уьш гинчу хенахь Бадар-гӀазотехь, цара шайн тӀехь дерг кхочушдинчу хенахь, Я АллахӀ, тхайн ницкъ кхочу кепара кечам бина оха хӀокху тӀаман, тхайгахь долу герз хьадеана оха. Я АллахӀ, тхуна дан лууш долчу хӀуманна тӀехь гӀо де ахь. АллахӀа аьлла церан хьокъехь: аш шайн Деле гӀо доьхучу хенахь, Дала шуна жоп делира. ХӀунда делира царна жоп АллахӀа? Дуьххьара хӀунда аьлча церан АллахӀаца йолуш йолу зӀе дика зӀе йолун дела. Уьш бара даиман ламазаш деш, марханаш кхобуш, сахийна хӀума луш, иштта цара шайн ницкъ кхочуш долу бахьанаш кхочушдина дела. ТӀаьххьара со чекхвалале, хӀай лераме бусалба вежарий, йижарий, вай деш долчу доӀанца хила дезаш долчу гӀиллакхашах ду-кх АллахӀе доьхучу хенахь доггах АллахӀа вайн жоп лург хиларх тешаш хилар. Ахь хьайн хьашт кхолладаларца и кхочушдар АллахӀе цхьаьнгга дехар. Хьо экзаменехь валахь, ахь деха: «Я АллахӀ, гӀо де ахь суна». Хьо я кеман тӀе хууш валахь, ахь деха: «Я АллахӀ, маршонца дӀакхачойла ахь со». Я хьо больнице ваханехь, ахь деха: «Я АллахӀ, дарба де ахь суна». ШолгӀаниг, вай доӀа деш доьхучу хенахь, вайн жоп ла ца лахь вай иштта ца дехар. Масалан, вай ца алара: «Суна жоп лахь а, ца лахь а, и дац коьрта». ХӀан-хӀа. Ахь доӀа де, хьо тешна волуш, и доӀа эрна гӀуллакх ца хилар. 100% хьо тешна а волуш, хьайна жоп лург хиларх, и эрна гӀуллакх ца хилар. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира шен асхьабашка цхьана дийнахь: «Шух цхьаммо АллахӀе доӀа дийр ма дац, кханнах цхьана хӀуманна шуна жоп луш бен». Тидаме хилалаш хӀокху меттехь. Шух цхьаммо АллахӀе доӀа дийр ма дац, муьлхха доӀанашах цхьа доӀа, кханнах цхьана хӀуманна шуна жоп луш бен. Муьлхха хӀума ду иза? Цо элира: «Я дуьненахь жоп лур ду цунна, масалан, доьзалхо цомгуш ву хьан, я АллахӀ, сан доьзалхочун гӀоле е ахь», АллахӀа гӀоле йо цунна. Я декхар ду хьуна тӀехь, я АллахӀ, декхар дӀадала гӀо де ахь, ахча тӀедогӀу хьуна, субхьаналлахӀ, я болх тӀехь ахчан совгӀат ло хьуна, я цхьамма совгӀатана ло хьуна, я цхьаъ вогӀий, хьуна оьшуш йоцучул цхьа хӀума эца, ахь и цунна дӀаюху, АллахӀа дуьненахь жоп ло хьуна. Я хьуна тӀедогӀур долу цхьа гӀо дӀахьовзор ду хьуна цуьнца. Муха? Масалан, ахь олу: «Я АллахӀ, сан цомгуш волу доьзалхо тове ахь». Лекха сийлахь волчу АллахӀа яздина хила ма-гарра, масалан, хьан цомгуш волу доьзалхо оцу цамгарх вала мегаш. Ахь доӀа динчу хенахь хьан доӀа хьаладер ду, оцу доӀин жоп дала яздина долу йоза охьадохур ду, иштта лаьттар ду и шиъ хьала охьадуьйлуш стигалана, латтана юккъахь къематде даллалц. Хьуна гуш ву хьан доьзалхо цомгуш. Хьайн доӀан жоп ца дала, пайда ца бина бохуш Ӏаш ву хьо. Хьуна пайда хилла хьуна цунах. Делахь хьуна ца хаьа, ахь и доӀа ца динехьара вала ма магара хьан доьзалхо. Хьан доӀано дайдина хьуна иза. Я дуьненахь жоп лур ду хьуна, я тӀебогӀу бала дӀахьовзор бу хьуна. Цо элира: «Я къематчу ден дӀадуьллур ду хьуна иза цунна дуьхьал хьуна мел луш». Асхьабашна и къамел хезчу хенахь ойла хӀиттира уьш. Цхьа а доӀа эрна доьдуш ца хилча, я дуьненахь жоп луш, я тӀебогӀу бала дӀахьовзош, я къематчу ден дӀадуьллуш и хилча, цара элира: «ХӀай Делан элча, тӀаккха тхан доӀа эрна довш ца хилча, доӀанаш дар совдевр ду-кх тхо дийнахь бусу доӀанаш деш». Элчано ца элира цаьрга: «ХӀан-хӀа, совдийла, ца оьшу шуна». Цо элира: «АллахӀ жоп даларехь кхин а сов ву. АллахӀана хазахета аш шега доӀа дича». АллахӀа ца аьлла: «Уггаре хаза цӀераш АллахӀан ю». ХӀунда хаийта вайн Дала шен хаза цӀераш юй? Аш деха цуьнга цаьрца. Шен цӀераш хаийтина вайн Дала цаьрца шега дехийтархьама. Иштта кхечу аятехь: «Шу Дала шуьга аьлла, шега деха, ша жоп лур ду шуна». Цундела вай декхарийлахь ду доӀанаш деш совдовларехь, вай цхьаболу салафаш хилла-кх чимчаргӀа шайн хаьдчий а: «Я АллахӀ, хӀара дӀадехкар тӀехь гӀо де ахь суна», олий дӀадоьхуш, оццул долчу хӀумангахь царна АллахӀе доьхуш. ДоӀа дарх лаьцна цхьа кӀеззиг хӀума дисна вай хьахо дезаш, делахь кху хьехаман хан чекхъяьлла, Дала мукъалахь тӀебогӀучу хьехамехь хьахор ду вай иза. Ас АллахӀе доьху хӀокху тайпана хьехамашах пайда оьцучарах вай дар, иштта вай цу АллахӀе доӀанаш дарехь совдевллачарах а, вочу а дикачу хьолехь АллахӀ дагалаьцначарах вай дар а. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.